ciel qui essuiera tes larmes de tristesse et te consolera si ce n'est cette terre qu'il a vu naître et l'a couvert de son manteau couleur de cendre. Cette terre contrite par une douleur diagonale qui a déchiré la première nuit de ce mois béni. Ô Père, qui consolera Médinassi, sorti de l'oubli par une pluie bienfaitrice, qui rendit le sourire aux enfants et l'espérance à leur mère reconnaissante, à l'heure des récoltes incertaines de t'avoir comme protecteur, qui me dira ce qu'il adviendra d'Omar, fils de berger, ce bien-aimé que tu couvris de ton amour pastoral, de même tous ces enfants du monde courus vers ton bienveillant ombrage, qui me dira ce qu'il adviendra d'eux, de même tous ces ressuscités que tu tiras de leur torpeur cadavérique, en leur insufflant ce nectar, pulpe de hyacinthe rouge, qui leur ouvrit la voie. Tu leur insufflas de belles leçons de vie, viatique sublimé par ta sagesse, fruit de 1000 pérégrinations et de moult confidences, tablette gardée que seule ta denture blanche et parfaite est la clé de la porte qui y mène. Qui me dira ce qu'il adviendra de nous, qui me dira ce qu'il adviendra d'eux. Face contre ce sol qui te couvrit, nous te pleurons. Mais est-ce de tristesse ou de joie? Tristesse et joie ont-elles encore un sens lorsque tu as ton pourquoi de la vie et que peu t'importe le comment de la mort? Oui, Mourchid de tes homonymes plurigénérationnels, je te salue, toi qui fis de Tiwawan, cité idéale de ton ancêtre, l'élu de Cheikh Tidiane, maître au laurier tressé de fils d'or épurés, par le plus orfèvre de ses illustres fils, Ababakar, au mérite reconnu et fruit d'un décret d'outre-monde. Tu en fis une destination pour tous les assoiffés, ô maître, source intarissable de cette énergie spirituelle sans laquelle la voie qui t'a vu naître et mourir ne serait qu'une simple association d'aspirants sans but, et non la crème de l'accomplissement et la source des fermes connaissances. Nous te pleurons, Père. Est-ce une larme qui perle sur nos yeux, ou est-ce une perle de pluie qui trace un sillon d'espérance sur nos visages hagards? L'espoir de voir et d'ouïr les états-majors là-haut battre leurs ailes luminescentes à l'annonce de ton ascension céleste. Mais avons-nous les yeux et les oreilles qui saignent, repos mérité d'un soldat infatigable de la foi et de la fidélité, hussard de la décence et de la générosité? Comme tu fus chevaleresque dans tes derniers habits de pèlerinage. Ah oui, pour ceux qui ne le savent pas, ton premier et dernier âge fut pour la Kaaba céleste, celle dont on ne revient qu'auréolé de la grâce des apôtres. Il en est dont la tombe est l'antichambre de l'union avec l'ami. Ni remontrance, ni invective ne viennent perturber cette quiétude. Tu fus du cordeau des hommes de leur siècle. Certes, tu es parti trop tôt pour tes disciples, trop tard pour tes maîtres, car ton labeur sur cette terre t'a précédé là-haut et fait déjà les confidences des messagers zélés. Qui n'a jamais rêvé sans illusion de cette mort volontaire? Mais pourrons-nous, comme toi, subir sans broncher le sourire au coin, son frima et son hiver glacial? Tu fus du cordeau des patriotes sans terre. Ne nous as-tu pas appelés à être, à l'article de ton ascension, des citoyens modèles? Jamais un homme n'a autant rendu de service sans retour à sa patrie, au point d'en rejeter toutes les médailles et tous les honneurs. Jamais un homme n'a autant parcouru les sentiers de la détresse de ses congénères et n'y a autant apporté de satisfaction. Tu nous as pris l'humilité de la main qui donne et la décence de l'oreille qui se tend. Que de plaies cautérisées, que d'angoisses dissipées à la vue de ton chapelet salvateur. Par la pureté de ton culte, tu déplaças monts et veaux sans t'en enorgueillir. Car l'orgueil est le dernier piège des hommes de labeur, le fil fatidique pour les funambules de l'action. Ô Abdulaziz, la clameur de ton appel a déchiré le voile de cette nuit et le manteau de l'aube annonciatrice. Nul ne sut excepter les 8 éveillés l'instant de la signature de ton décret.
À petits pas, tu te retiras de cette scène hideuse d'un monde qui a perdu son âme, car ta dernière contrition fut pour un peuple opprimé. Ton dernier sacrifice, rachat de l'indifférence d'une humanité sans cœur. Ô Abraham de la fidélité sans condition, ô Moïse du verbe sans vacarme, Jésus du cœur et de la charité sans vanité, toi, Mahomet, pleine lune de fermeté, repose en paix, maître de vaillance, que la terre de Tiwawan te soit à jamais reconnaissante. suñu dund noppalu xajatu ci ma ni ko laa raaxate fi dunya wala najaate min annaas ma ni ko mënatunoo noppalu sañu tuñoo jéem a mucc ci nit ñi ma benn nga soxlaa leen wala ñu soxlaa leen rek moo tax mën noo daw ba rëcc leen ma ni ko kon may ma rek comme xam nga fay weer wi ba noppi may ma am fi ñetti fan rek te daw ngir bañ a tas sa yaakaar waaye noppalu kay li des ci sama dund moom xalaatatuma ko incha allah dañuy foofu mottali rek ba dee dab ñu nag fu mu nu dabee baax na ndax ci combat la ñu nekk ku nekk ci combat nag ci combat nga nekk kon nag kenn du dégg mukk ma ne ko rus naa ñu ci Tiwaawan dégg mi maa ngi fii ci Maroc di noppalu damay noppalu dang ba dee mu jigi ñu naan la noppalu nag loolu defee nag ma ngoog daal waaye nag noppalu moom fii la xay maay loolu la waxoon suñu baaba ak kër ku ëpp naa def suñu dund noppalu xajatu ci